Ni sa bula na wekada na duavata toka mai ena noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domoiviti kei na FBC TV. Eda vakavinavinaka ena noda iwase ni gauna oqo ni rau sa tiko na noda vulagi, rau ivakalesilesi mai na Drug Free World Fiji, Sesinieli Naitala kei Osea Waqaninavatu. Drau sa bula vinaka na veiwekani. Bula vinaka, Joni. Na vakalevu, me tekivu toka mada ga na veitalanoa ena noda iwase ni gauna oqo, ke rawa ni dua mada ga na ivakamacala me baleta na Drug Free World Fiji. Vinaka. Joni, na ivakamacala ga ni neitou porokaramu, tauyavutaki na kena vinakati me da veivuketaka se da veirogocitaka na kena sa tarai keda tiko na leqa levu oqo, na kena vakayagataki tiko na wai ni veivakamatenitaki. Ia. A tauyavu na neitou sasaga oqo ena Julai 2019. Na keitou raica lesu tiko ga na kena sa vakayagataki tiko vakalevu i noda vanua na wai oqo, na drugs, se na wai ni veivakamatenitaki. Ia. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala kei na nona itavi se na inaki ni kena tekivutaki. Io, na inaki levu ga ni kena tauyavu se na kena tekivutaki e lako ga mai vua na veika keimami sota kaya. Vakabibi vei au mada, na ka au a sota kaya, na kena noqu taura na wai ni veivakamatenitaki oqo, na drugs, e? Se na wai ni veivakagai. Io. Ia na vuna levu ni keitou saga me tauyavutaki na porokaramu oqo, baleta tiko na veisiga ni mataka vei ira na luveda kei ira na noda itokani, era sega tiko ni kila na kena leqa ena kauta mai na wai ni veivakamatenitaki. E vakaevei na nomudou tabana, e semati koya tale ga ena veivanua tani se dua ga na isoqosoqo e duri ga ena noda vanua? Vei keitou mada, keitou nanuma oqo e sega ni wale ga ni tara ga e dua ga na yasana, e. Keitou vinakata me kila na lewe ni vanua taucoko o Viti, vata kei ira na vanua tani, na veivuke cava e rawa ni ra veivuke mai kina vei keda. Oqo e sega ni kovuta ga e dua ga na ilawalawa, e. Oqo e kovuta na noda Viti kece. Baleta sa laurai tiko na ka oqo ena rawa ni valeqa na noda Viti ni mataka, e. Ena veta na veika ena kauta mai na leqa ni wainimate oqo, na drugs, e. Vinaka, vinaka vakalevu sara marama mataqali. Ratu Tau, ni na vakuria na ivakamacala. Io, me vaka na nona vakamacalataka tiko o Sesinieli, ni keitou via tara sara ga na taudaku ni vanua ni cakacaka, e. Io, baleta na drugs ko sa lako tiko oqo ka, e sa sega wale ga ni o ira na tamata dravudravua, e. Io, o ira tale ga na vutuniyau. Io, sa okati keda vata taucoko sara ga kina. E sega ni wasea e dua na drugs ko sa lako tiko mai oqo ka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Sa na toso sara tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki oqo. Ke rawa ni dua mada ga na ivakamacala ena kena mataqali, na waigaga ni veivakamatenitaki ena kena mataqali, sa kunei tu oqo ena noda vanua. Vinaka, keda se kila tiko ga na marijuana, e? Na marijuana se dua na gauna balavu se cici tiko mai kina. Na gauna oqo da sa rogoca tiko na ecstasy, e? Ko na party drugs, e? Io. Ecstasy, sa tiko tale ga kina na LSD. Qai kena katolu tiko oqo ko na crystal, na meth, e? Io, ko e vakatokai tiko na ice. Ko e sa tiko na noda vanua na gauna oqo. Ia ga e vica na drugs ko e se tiko na noda vanua, vata kei na cocaine. Vinaka. E tautauvata kece na ka era cakava se duidui? O ratou kece qoka e duidui na ka ratou cakava. Io, e duidui na ka ratou cakava. Io, na kena vaka me kena katuba tiko ga ni vei iratou kece na drugs vovou oqo na marijuana. Io, vaka na marijuana me gateway tiko vei iratou na drugs oqo ka, e? Io. Koya kina kena duidui, o marijuana e dua ga na vanua ena kau tiko kina. Oti ya sa qai ra vaqara tiko o ira me dua tale na vanua me era tiko kina, baleta era sa vaka me bored na nodra dua tu ga na level ni vakarau ni high era tiko kina. Oti ya ra sa qai veiveisau kina na nodra drugs. Ia sa qai lade tale mai na cocaine. Dua tale na vatagedegede na kauti ira kina na cocaine. Na, koya na vatagedegede ya, na yaco na gauna era sa na lai fed up mai. Oti ya ra sa qai lade, e veiveisau tiko na drugs me yacova era na tara yani na meth. Na gauna ra tara kina na meth, era ni dua rua na aua na nodra lili tu i macawa ni se bera ni ra lako sobu mai. Ia na vuna koya era ciciva tiko gona kina o ira na noda vata kei na cauravou kei na goneyalewa, o koya na drugs qo na meth. Baleta ni ra ciciva tiko ga o koya na peak ya, o koya na kaukauwa, e? Vinaka, au se qai via taroga tiko yani se cava na vuna e so na wekada era vakayagataka kina na waigaga ni veivakamatenitaki. Na vuna levu, e duidui na vuna, e. E so na leqa ga mai vale, so na leqa ga na vakaveitau, e yalewa, tagane, vakaveiwatini. E duidui na vuna era vakayagataka kina. So era vakayagataka me ra vukea na nodra bula ni vakoko yago. E so era vukea me ra, e so era sega ni rawata na, me ra tiko ena vanua ni soqo, me ra normal tu, e. Era vinakata tu ga me duatani tu ga o ira na nodra ivakarau ni bula. Io, vaka me ra vinakata tu ga o ira me ra nunu tu ga na nodra ka vokavoka ena veigauna taucoko. Io. Ia e so beka na vuna era dau vakayagataka kina na waigaga ni veivakamatenitaki. E sega ni kosakosa me da dredre kina. E so vei ira na drugs qo e vakavuna na nomu via dredre tu, kosakosa. But e sa levu ga era sa vakayagataka tiko ga qo me rawa ni na leqa ga era lako curuma tu mai vale, me vakamatavulataka tu na leqa era lako curuma mai, e. Na gauna ga e lutu sobu kina na kaukauwa ni waigaga ni veivakamatenitaki, e basika cake mai o koya na leqa e lako curumi tiko loma ni vuvale. Vakabibi vei keda na turaga tama, e. Ni dua na leqa vakaveiwatini loma ni vuvale, keda sa dua ga na ka da raica na pub. Da lako na pub qo, vica ga na joke ni bia sa yali tu o koya na leqa ni ka yaco mai vale. Na gauna ga e oti kina na mateni, mataka lailai sa baci on tale, basika cake tale mai na, io. E sa na, cava? E sa na qai vakavu leqa levu ga mai, e? Io. Ia na vuna keitou curu mai kina o keitou na tabana ni Drugs Free Fiji, me keitou mai vakaraitaka se vunautaka ena community na cava na kena iwali era ni caka me da lako tani mai kina ina ka era ni vakacacana na bula ni dua na loma ni vuvale. Se koya na drugs ko sa lako tiko qo ena noda vanua. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Dere vinaka me na dua mada na cegu lekaleka. Ni bera ni na qai vakuri tale tiko na veitalanoa, e. Ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli, ena Radio Fiji One Domoiviti kei na FBC TV. Gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domoiviti kei na FBC TV. Rau mai noda vulagi tiko o Sesinieli Naitala kei Osea Waqaninavatu. Rau ivakalesilesi mai na Drug Free World Fiji. Qo kena kena vunautaki tiko ga na kena sagai me da vaqara na iwali se na kena sagai me da sa tarovi keda mai na kena vakayagataki na wainimate gaga ni veivakamatenitaki. Sa kunei tiko ena noda vanua. E so na wekada era sa coko tiko kina, me vaka eda sa rogoca tu na kena itukutuku ena retio, ena TV, ena veisiga. Kemudrau na veiwekani, ena revurevu ni veika e kauta mai na waigaga ni veivakamatenitaki. Kerea ni dua mada ga na ivakamacala. Mataqali, rawa ni tekivu mada ga vei kemuni. Kemuni ni kila tale tu ga e so na itukutuku bibi. Io, vinaka mataqali, au na vosa ga mai baleta na ka au sota kaya, na kena revurevu ni kena tauri tiko na wai ni gaga ni vakamatenitaki. Taumada vei au, au se ka lailai, au dau cedrumu na benisini. Oti au sa qai tekivu kana tavako. Mai na kana tavako au sa lade sara meu gunu bia. Ka yacova sara niu sa lai taura na marijuana. Au vakila ni tiko na leqa au sotava baleta na noqu bula ni noqu tuberi mai vale. Au lako mai na vuvale kavoro. Rau na tamaqu, na tinaqu, rau mai tasere na gauna au se ka lailai kina. Io. Ya na vuna levu ko e yaco kina vei au meu tara na wai ni veivakamatenitaki na marijuana. Ni vosoti au, marama mataqali. E cava, e dua e vakauqeti kemuni mo ni vakayagataka se e sa lomamuni sara ga me sa vaqara kina na iwali ni leqa? Ia, turaga mataqali, na marijuana ina neitou loma ni vale a tei sara tu ga kina. Na gauna ya, na yabaki 90. Au dau raici ratou na noqu momo, ratou na noqu tata lalai, eratou dau kania tiko i loma sara ga ni vale. Ia sa tekivu tiko kina meu raica tiko mai kina na marijuana. Io, gauna au sa fomu 4 tiko kina i Ratu Sukuna. Qai lako mai eso na veitalanoa dau tukuni tu, o, iko na tara qori, iko na tamata vuku, e. Iko na rawa ni o kania, ena dua na vakatagedegede tale ni kila ena yaco mai vei iko. Oti au sa raica tiko na ka qo ni sa tauri tiko ena loma ni vale, sa vaka me gagadre tiko kina na lomana. Niu sa raica ni sa vakayacori tiko, sa vaka e ka ni veisiga na kena tauri tiko, e. Au mani voleka mai na gauna ni exam. Au sa mani nanuma sara, o, meu sa taura mada na ka qo de lakolako na vukei au vua na noqu ka ni vuli. Io. Au mani taura kina, a yaco sara na gauna au kauta kina i koronivuli. Au lai vakayagataka vata kei so na noqu ilawalawa. Io. Mani tini sara niu sega ni mani rawata na noqu fomu 4. Io. Mai kea au qai vakasamataka, sega, e sega ni vukei au. Io, io. Na gauna au sa qai tekivu kania kina, au vakila na kena vinaka mai na noqu tara, e, na veika e kauta mai, na marau, na lasa. Io. Sa tekivu me sa vaka me kamikamica tiko vei au na noqu kania tiko na ka qo, e. Vata kei na noqu sa biubiu niu sa sega ni rawata noqu vuli, sa vaka me ka ni veisiga ni sa sega tale dua na ka au na cakava tu. Sa sega ni lai vuli, sa tu ga i vale. Io, sa vaka me sa qai ka ni veimurimuri tiko na ka qo meu kania tiko, e. Io, mani lako sara me sa dua na ka tu ni tiki ni noqu bula tu na veisiga na kania na ka qo. Vinaka, vinaka vakalevu sara marama mataqali na veiwasei toka ena noda gauna ni Vakekeli. Daru lesu tale mada i vale. Na gauna sa dau raici iratou tiko kina na kena vakayagataki. Bau taro mada, bau tarogi iratou se o vakatataro tale i tuba se cava ni sa raici tu ga kina ni sa vakayagataki veisiga se na veigauna kece o sotava. Sega mada tale niu nanuma meu vakataroga, baleta niu sa raica ni sa vakayacori tiko i loma ni vale. Koya na vuna koya sa rawarawa kina meu tara, baleta ni sa vakayagataki rawa tiko i loma ni vale. Kei na vanua au susu kina, e sa sega so ni kila me vaka me ra kauwai na tamata baleta na kena tarai, e, ni sa tiko rawa ga, e. Sa na rawarawa tale ga vei au meu kania baleta ni sa dola tu na kena gaunisala ya. E bulataki sara tiko ga e loma ni vale. Io. Ya dua na ka au sotava tiko na gauna au tuberi mai kina, e, e loma ni vale. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Da veitalanoa tiko oqo ena vuku ni revurevu ni veika e kauta mai na waigaga ni veivakamatenitaki. Turaga tau, Ose? Vinaka, o yau yabaki 19, au kidavaki au na marijuana, na gauna au se qai yabaki 19 kina. Qo e kauta tu yani e dua ga na wekaqu mai cakacaka tiko ena vanua ni cakacaka ga e Suva, e kauta yani na koro. Io, e qo e dua na leqa levu eda na dodonu meda na namaki tiko kina na tiko mai na koro, e. Vei ira na tiko voli qo ena vanua ni cakacaka, era dau kauta yani na so na ka mataqali ka vaka qo ka me lai vakatovotovotaki na koro. Ka vou. Ka vou, io. Era, ena kau yani na koro, era na via tovolea kece ga na ka era kau yani Suva. But au qori na kila na staff mai Suva. Right. E au qai coko kina na, ko na leqa, io, na gauna qo. Oti au sa qai mai vakaraitaka ga vei au, tukuna qori Maro, sa bau rogoca na Maro, na io, sa dau rogorogo tu ga, au sega ga ni sa raica se, io. Au tovolea mada. Io, na gauna au tovolea kina, au qai dau, na gauna au sa kila ko na matai ni piki, e? Io, matai ni gauna nomu kena na maruana. Qai veigauna au sa dau saga ga meu vaqara tiko ko na piki, sa sega ni qai raica. Io, na ka ga au dau taleitaka tiko kina ko na damudamu ni mata, e? Mo raici iko vaka ni vaqo na iloilo, e vaka e, kila, vaka e solia tale vei iko na rairai vinaka. Io. E duatani tiko na kena irairai. Io, qai na ka qai dau tiko vei au, meu dau vunitaka vei iratou noqu itubutubu, e. Io, na ka ga qo dau cakava. Ni da kila vinaka keda tu vaka na koro, dau veisiga i wai, e, da lai sisili wai. Na levu ga ni nomu tanu tiko i wai, na levu ni damudamu ni mata. Io, o lako ga mai vale, nomu tiko qori na itubutubu. Sega qori na damudamu ga ni sisili, io. Sega ni kila tiko o koya, ya na marau na sa tiko tu i loma. Ia na gauna e kidavaki tu kina na cauravou qo ina marau na qai lai tovolea kina. Io, sa sega wale ga ni qai dau tovolea meu marautaka, au sa tovolea tiko o yau, sa dau cakava tiko o yau, me rawa niu lako tani mai na veika au lako curuma tiko e loma ni vale, ena loma sara ga ni koro, ena loma ni tikotiko. Qai dau vakavuna kina noqu vakayagataka tiko kina na marijuana. Ni vosoti au, turaga tau. Kemudrau na veiwekani, dua tale mada na cegu lekaleka ni bera ni na qai vakuri tale tiko na veitalanoa. Ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli, ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Sa na toso sara tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki oqo. Eda veitalanoa tiko ena revurevu ni veika ena kauta mai na waigaga ni veivakamatenitaki. Kemudrau na veiwekani. Io, vinaka, me vaka noqu vakamacalataka tiko e liu na marijuana. Ia se marijuana wale ga na noqu a vakayagataka tiko. Ni se bera niu lako i valagi, au lai yabaki walu mai valagi. Sa yaco ni kea qai lai veisau tale. E sega ni veisau na drugs, e dua vata tiko ga, io sa veisau na kena icakacaka e caka kina. Me vaka vei keda i ke ni marijuana o koya e tubu ga, tubu natural ga, e. Io vei ira mai valagi, io ira e tei loma ni vale, se dau tukuni tu na hydroponic. Io. O yau qai lai vakayagataka tale tiko ga na marijuana ya, io, e sa duatani na kena icakacaka. E levu na chemical sa biu kina, me vaka na morphine, na paisoni ni kalavo. Ko era spraytaki ina marijuana me rawa ni solia tale kina na kaukauwa. E sa berabera na kena matua me volitaki, sa levu rawawa me sa, io. Sa qai berabera tiko na kena tubu. Ka ga ra sa qai dau cakava tiko kina o ira me ra biuta kina e so tale na veimataqali waiga na wainimate, me ra ni vakaukauwataka. Koya ko qai lai kania tiko, na ka qai yaco vei au ya, ko qai kama kina na noqu tilotilo, na noqu watevuso. Io. Oti ya, vica na yabaki na noqu cakava tiko mai, au sa vakila tiko o yau ni sa vaka e sega tale ni dua na ka e kauta tiko mai, e sa kauta ga mai na vakaloloma, e. Io. Baleta ni dua tiko ga na ka da saga tiko, da saga tiko ga ko ga na matai ga ni gauna o iko kania kina na marijuana, ko ga na piki ya. Io, ko ga na matai ga ni nomu piki. Io, sa qai yaco na gauna au lai tavale kina na pauta, pauta vulavula, io. Na gauna lai tavale kina na pauta, e dua tu ga, e via toso vacake ga vakalailai, io, na kena duidui wale ga o koya e sega ni, na ka e, na nomu reaction vata kei na saini ko solia, sega ni vaka na marijuana, na marijuana ko e damudamu ga na mata. Io, na pauta vulavula, o koya na matamu e vulavula vinaka tu ga. Io, na nomu reaction ga e vaka e tadola tu na matamu qai vakamatalelevu tu, e? Io. Oti au sa lai tavale ya, io, na kena, na gauna iko na curuma tiko kina o koya na pauta qoka, ena vakatau na matanitu e lako mai kina. Na kena taste. Kevaka iko na taste-taka tiko na vaka na iboro. E vaka mo boroboro tiko, mo qai lai vakacegu vakalailai. Na gauna iko na tiloma tiko kina na nomu wele, o na vaka mo tiloma tiko na taste ni iboro, e? Io. E vaka sara tiko ga ya. Io, ena duidui, ena vakatau sara tu ga na vanua e lako mai kina na, kevaka e taste tiko kina na iboro, e lako tiko mai Mexico, e? Kevaka o na taste-taka tiko kina na diesel se karasiga, ya Aferika, se dua tale na matamatanitu e lako mai kina. Ena vakatau tiko ga na cava qo, na inamu ga ni ka iko curuma. Io. Ia ga e vica na ka au lai vakatavulitaka mai vanua tani. Vinaka, vinaka vakalevu sara na veiwasei, na nuitaki ni sa na, ni na veivakavulici toka na itukutuku se na veiwasei e vakacuri toka yani ena noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Da veitalanoa tiko vakabibi ena revurevu se na cava ena kauta mai na kena vakayagataki na waigaga ni veivakamatenitaki. E cava ena vakilai mai vei koya e vakayagataka tiko se ena nona vuvale? Vinaka. Me da vaka ni da talanoataka tiko qo na ice. O koya na ka e rawa ni kauta mai, e butakoca sara ga na nomu bula. E? O koya e butakoca sara ga na nomu bula. E o sega ni, na gauna o qai addict kina na ice, o sa sega ni qai kila na tama, sega ni qai kila na tina, na vuvale. Ia na ka na kauta mai. Io, na gauna ena sega kina vei iko na gia se na ice, iko sa rawa ga ni basuka ga ni na vale ga ni dua. Mo rawa ga ni butakoca ga mai kina ya me volitaki, me rawa ga kina na, mo volia kina na nomu ice, mo rawa ni yacova tiko ga o iko koya na vanua ya. Io, ia na so na revurevu na kauta mai ya na, ni sega vei iko so na gauna, qo ena, o na kelia tiko na kuli ni yagomu. E? Me vaka e tiko ena kuli ni yagomu i loma so na manumanu era yaqayaqa tiko kina. Io. Ia na gauna, ia na kena, na revurevu, e. Iko na vakamila tiko vaqo, o raica tiko e so na kuli ni yago era vakelia tiko, sa ra kelia sara ga, laurai sara ga mai na cava qo, na lewe ni yago i loma. Ia na gauna e sega kina ni ra kania. Io. Era na levu na milamila, era na lako tu ga vaqo, era na yamasamasa, e totolo na ka era cakava. Io. Io, na gauna ga me ra sa on kina na nodra gia, e normal sa tu ga vei ira na bula. Io, na gauna era sa normal tu kina, kakua ni beci ira ni dua na tamata lailai e on tiko ena ice. Ia e tara e lima na tamata me vesuki koya me damutaki koya i ra. Baleta na ice e solia tiko vei dua na tamata, e vakaciwataki na kaukauwa ni dua na tamata e solia tiko na ice. Sa dina. Ia. A cava rawa ni caka me da tarova kina? Na ka ga e vei keitou na ka ni Drug Free Fiji, na ka ga keitou sa cakava tiko qo, keitou sa caka awareness ga vakalevu. Me rawa ni tukuni tiko vei ira na cava e caka tiko mai kina, na cava e rawa ni cakava tiko na nodra bula, kei na nodra bula, bula ni nodra dui matavuvale, na bula ni loma ni koro. Io. Ia ga na ka levu ga keitou sa cakava tiko qo. Qo sa sivia e 10,000 na direct delivery, e? Keitou cakava tiko qo. Mai na koronivuli, na valenilotu, vei iratou na Navy, vei iratou na Fire, Saint Giles, na veikorokoro, youth group. Ia na direct delivery keitou sa cakava tiko. Vinaka, vinaka vakalevu ni sa caka tiko na kena vunautaki, kena vakadewataki tiko na itukutuku, ka vakabibi ni tiko e dua vakataki kemuni, sa vakila, sa tovolea oti, sa rawa ni wasea na dina ni revurevu se na veika e rawa ni cakava na waigaga ni veivakamatenitaki ena nona bula e dua na tamata. Se vakaevei? Dina qori, John. Vinaka. Sa na dola toka mada ga na talevoni kevaka e tiko eso na vakatataro. Au kila ni levu na wekada era na via vakatataro toka mai na noda gauna oqo. Naba ni talevoni na 3220900 kei na 7732901. Ni sa bula vinaka, noda gauna ni Vakekeli. O John, bula vinaka. Ia, ni bula. Drau bula vinaka na vulagi. E sa dua na veitalanoa vinaka da vakaselegi tiko. O rau ruarua noda vulagi. Rau vakataka na waigaga, e? Rau sa tara vinaka sara ga. Me rau vakamatatataka mada na itukutuku vinaka qo. E rau kania se rau vakatavakotaka. Kena levu. Vinaka, vinaka vakalevu sara na vakatataro toka mai na noda gauna oqo, kemudrau na veiwekani. Vinaka, me na sauma vakalekaleka wale ga na taro lekaleka tiko mai qori. E vei au, vata kei au, o yau, au kania na, au tovolea na ice, au vakatavakotaka vata kei na na pauta se na cocaine. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara na itukutuku. Dere vinaka kemudrau na veiwekani me na dua tale mada na cegu lekaleka ena noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Ra dua vata toka mai na noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Me vaka au sa vakaraitaka tiko yani vei kemuni na wekada na dua vata toka mai na noda gauna oqo, rau mai noda vulagi tiko o Sesenieli Naitala kei Osea Waqaninavatu, rau ivakalesilesi mai na dua na tabana vou vakatokai tiko na Drug Free World Fiji. Qo ka na kena vakadewataki tiko ga vei keda na lewe ni vanua ena ka e rawa ni da tarovi keda kina mai na kena vakayagataki na waigaga ni veivakamatenitaki, me vaka sa vakilai tu na kena revurevu. Sega wale ga ena veiyasai vuravura, sa vakilai sara tale tiko ga ena noda vanua. Kemudrau na veiwekani, na itukutuku e vakadewataki mai na nomudou tabana, na mataqali itukutuku vakacava e vakadewataki vei ira na o dou vunau kina ena kena vakadewataki tiko na itavi o dou sa qarava tiko ena gauna oqo? Mataqali? Ia, vinaka. Keitou na sega tale ni vakamacala tale na macalataka na taudaku ni tuba. Keitou na vakamacalataka ga na ka sara ga e tarai keitou tiko, na veika keitou lako curuma, keitou na vakamacala tiko kina vei ira na lewe ni vanua. Na vanua keitou lai caka awareness kina, e. Keitou na talanoataka na ka keitou lako curuma me baleta na kena vakayagataki tiko na wai ni gaga ni veivakamatenitaki. Ia. Vei au, au dau tukuna na ka e yaco vei au. So na gauna na noqu taura tiko na wai ni, na qo vakabibi va na marijuana. Au sega ni taura na pauta vulavula. Au dau kania na marijuana me vaka na tavako, e. E qai so na revurevu e yaco vei au. So na gauna au dau lako mai vei au so na vakasama e sega ni vinaka, e. E dau vakavuna na noqu dau violence, e, meu dau kaukauwa na ivakarau ni noqu bula na veisiga. E so na ka e dau tukuni mai sa dau sega niu dau duavata kina. Sa dau so na gauna e dau yaco vei au so na bula ni me totolo na noqu rai, e. Dau yaco sara kina meu rawa ni mavoataka e dua na tamata. Io. Kena ikarua, na gauna sa au tara tiko mai kina, au sa qai vakila tiko na kena sa vakacacana na noqu bula. Dua na gauna au a sa lai tauvimate sara. E yaco me extend na yaloka ni mataqu. Na kena sa malumalumu na yaloka ni mataqu. Na kena na revurevu, e. Au mani laurai vakavuniwai, au nanuma de dua na mate sa tauvi au tiko. Io. Qai laurai ni sa infected tiko na noqu liver. Baleta na kena sa sega tiko ni da vakacegua na yagoda. Baleta na noda sa kania tiko ga na ka qo, e, na marijuana. Vakabibi na marijuana. Io. Qai lako tale tiko na kena sa da gunuva tiko na bia, na yaqona, na tavako. Qo sa vaka me sa contributing factors tiko ni veika kece me da sa tomana tiko kina. Na kena na vinakata tiko me da yacova yani na vatagedegede ni vanua koya e tukuna tiko o Osea. Na matanigona o taura kina, e. Na kena vinaka. Io, na noda vuki kania tiko sa sega ni lesu tale mai na vinaka ya. E sa qai kauta tiko ga mai na leqa. Na veimataqali leqa. Me mai vakacacana tiko kina na noda bula, vata kei na itovo ni noda vakasama. Io. E so na ka e tukuni mai, e dodonu tiko mai vei keda sa sega, e. Sa da, sa cala. Sa da sega ni vaka me da duavata kei na ka e dodonu me da vakayacora, e. Sa da nanuma tiko ga na ka eda vakasamataka o keda, e sa donu tiko ya. Ia ni da raica vakayalomatua, e sega ni veiraurau, e sa sega ni vinaka, e. Vakabibi na itovo ni vosa da cavuta, vata kei na ivakarau ni bula, na tutu ni noda rai se na vakasama eda raica kina ni dua na ka e sega ni normal tiko na noda bula na veisiga. Koya beka ga ya na ka au via wasea tiko vei keda. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Kemudrau na veiwekani, vakacava na yaqona ni Viti kei na yaqona ni vavalagi? E rau okati tale tiko ga me rau aigaga ni veivakamatenitaki? Yaqona ni valagi, e rawa ni va, io, io na, e tiko ruarua ga kina na ka kece qo na drugs, e? Io, na yaqona ni Viti, yaqona ni valagi. Nona tara ga vakasivia, io, na qai yaco ga vei iko, koya ga na ka e sega ni dodonu me yaco, e? Io. Qai na vakatau tu ga na vakarau ni ka iko o na vagataka. Io. Ke o na vagataka ga vakalailai, ena vagataka ga na kena ivakavakarau ga ni vagataki, e vaka ga na yaqona ni Viti, e? Io. Mai vei ira na noda qase i liu, era dau vagataka ga na ka ga ni dua ga na ka e veitalanoataki. Dua ga na gauna lekaleka. Dua ga na beseni, oti. Io, ko sa yaco tiko na gauna qo, sa sega, na tamata sa taketaka sara tiko na 3 na kaloko na, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara na veiwasei. Vakabauta ni dua tale na wekada sa rairai wawa toka ena mua ni talevoni. Ni sa bula vinaka, noda gauna ni Vakekeli. Io, e tau Joni. Sa bula maleka, e? Qase ga mai Labasa qo. Ia, mai na nomuni vakatataro. Io, dou bula, dou bula. Vakabula vei rau na vulagi. Io, sega, au rogoca tiko na nodrau vakamacala na vulagi. E rogorogo vinaka, sa rauta me titobu na nodrau vakamacalataka na leqa ni wainimate gaga, baleta rau sa lako curuma, rau sa butuka mai, rau sa bula mai kina. E vaikanakana kina na nodrau vakamacala. Baleta rau kila vinaka, rau sa curu loma, rau sa lai lesu mai kina. Mai vei dua e sega ni se lakova mai, e lako curuma mai. Ena sega ni vaibalebale, ena vovodea tu ga na vakamacala, sega ni vaikanakana, baleta ni se bera ni se butuka mai. Ia ni nodrau vakamacala tiko na noda vulagi sa bau vaikanakana sara ga. E matata vinaka ni rau seresere lako, baleta ni rau sa lesu mai kina, rau sa butuka mai. Vakavinavinaka tiko kina na nodrau vakamacala tiko ena vuku ni ulutaga oqo. Vaka e rawa me rau na veisemati vata kei iratou na tabacakacaka ni vuli. Eso tale na veisoqosoqo eso na kena nodra vakatavulici na noda tabagone. Era vakaleqai vakalevu tiko na wainimate gaga. Au vakabauta e rau na rawa ni rau vakatobucutaka na leqa oqo. Vinaka vakalevu sara, me rau kalougata. Vinaka, vinaka vakalevu sara, kemudrau na veiwekani. Vinaka, meu sauma vakalekaleka ga na nona taro tiko mai na wekaqu ya mai Labasa, na me vaka na partners, e? Keitou sa tiko qo vata kei iratou na, e dua na isoqosoqo qo na ratou na moms. Ratou na moms ya, ratou dau vakarautaka na safe space vei ira na noda gone. Io. Vaka tale ga kina na vei iratou na National Task Force, na Ministry of Defence, na Police, Education, Health, vata kei iratou na ka ni Custom, Leadership Fiji, vata kei na UNAIDS. Ia o ratou na partner keitou sa cakacaka vata tiko ena gauna sara ga keitou veitalanoa tiko kina qo. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Naba ni talevoni na 3220900, kei na 7732901, kevaka e tiko na vakatataro, rawa ni qai vakatataro toka mai. Na noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domoiviti kei na FBC TV, de rairai vinaka mai na dua tale mada na cegu lekaleka. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domoiviti kei na FBC TV. Vakabauta ni dua tale na wekada sa toka qo. Ni sa bula vinaka, noda gauna tiko ni, ia, ni bula. Via taro ga ni vei ira na vulagi dokai. Ena vuku ni dodonu sa yaco tiko mai qo. Kila ni da vinakata me da vakavulici ira na gone. Kevaka era sa sega ni via lai vuli, era qai bese. Sa dodonu sara tu ga, sa vakadei tu na dodonu. Cava tale na laki ga, ni sa na tu na bese, sa na se bese. Se me ratou vakamacala mada, gaunisala cava beka e rawa ni vakaraitaki se me yaco, vakayacori vei ira na gone me rawa ni ra lai vuli se. Baleta na dodonu sa lako mai qo, sa yalani sara ga na kaukauwa. Sa sega sara ga na dodonu. Me vaka ni ra dau veiqo tiko mai na tubutubu, me vakavulici ira, sa caka tiko na veivakavulici. Ia na dodonu sa yaco mai qo, sa via vakamalumalumutaka na wekina. Ni via vakamacala mai na dodonu. Ko qai ba, vinaka vakalevu. Naka, vinaka vakalevu sara na vakatataro toka mai na noda gauna oqo. Kemudrau na veiwekani. Vinaka vakalevu na wekaqu. Dina taucoko na nomuni vakatutu toka mai me baleta na dodonu ni tamata yadudua. Io, keitou na neitou porokaramu, e sega ni keitou na lako me keitou na tukuna na se tarova na nona kena veivakayagataki na wai ni veivakamatenitaki. Na ka wale ga keitou na saga me keitou tukuna se wasea na kena leqa e kauta mai na wai ni veivakamatenitaki oqo. E sa kilai tu vakasigalevu na dodonu oqori. E sega ni neitou dodonu me keitou tarova e dua na tamata. Ena qai vakatau vua na veitamata yadudua na ka era vinakata. Kevaka e salamadra tiko mera taura, ya na nodra dodonu. Keitou sega ni lako yani me keitou lai tarova. Se na kena tarovi na kena kau mai na wai ni veivakamatenitaki. Na neitou porokaramu e vinakati ga me tukuni raraba vua na lewe i Viti na ka ena kauta mai, se na ka ena vakacacana na bula ni tamata me baleta na wai ni veivakamatenitaki. Qo na drugs, e? Io, da raica na sa na rabailevu vei ira eso era kania tiko qo, e lelevu era kania. So vei ira na gauna qo era sega ni kania, but e vurevure tiko ni lavo vei ira, e. Koya e dua tale ga na ka eda dodonu meda raica, e. Keitou na sega ni tarova e dua na tamata mai na dodonu ya. Ia, ena vakatau sara ga na veitamata yadudua na nodra dodonu. Kevaka, io, na nodra vatulewa, e. Io, koya beka ga ya. Ia na neitou porokaramu e vinakati ga mera vueti, mera kila na kena ca ni kena vakayagataki na wai ni gaga ni veivakamatenitaki. Turaga tau, ena kena sagai tiko ga mai na nomudou tabana me vakadeitaki na itukutuku dou sa vakadinadinataka kei na kena wasei vakabibi vei ira na itabagone ena siga nikua ni ra na qai veiliutaki na veisiga ni mataka, se vakaevei? Io, vinaka vakalevu Watisoni, na vunau levu ga keitou cakava tiko oqo ka na kena vakaraitaki wale tiko ga vei ira na lewe ni vanua, ena veitaudaku ni koro lelevu vata kei ira na tiko voli qo ena vanua ni cakacaka. E vakamacalataki wale tiko ga vei ira na ka era ni cakava na waigaga ni veivakamatenitaki qo ena dua na bula ni dua na tamata kei na dua na vuvale. Vata kei na ka e veiwakitaki kina me ra ni buli kina ko na wai ni mate ni veivakamatenitaki qo na ice, e meth, e? Io. Vei keda, vakabibi mada ga vei keda i Viti, o ira na gone vuli tiko na gauna qoka, e dau dua na ka tale qo me dua na ka vou e lako mai vata kei na yaca fancy, na methamphetamine, e? Io. Vaka e yaca fancy tu, io, ra sega tu ni kila o ira na cava e kauta tiko mai na ka qo, ka ena bula ni dua na tamata kei na dua na vuvale. Io, na neitou itavi ga o keitou na Drugs Free World Fiji, na lai vunautaka ga ni vei ira. Na digidigi, o keitou na sega ni lako me keitou na lai tarovi ira. Na digidigi qai nodra. Na neitou itavi wale ga na lai vunautaka na cava era ni cakava ki na loma ni dua na vuvale kei na itikotiko. Vinaka, nuitaki ni sa na matata tiko yani na itukutuku ya vei kemuni na wekada ni dau vata toka mai na noda gauna oqo. Ke tiko tale eso na itukutuku drau na via veiwasei kina se via vakadewataka toka ga ena noda gauna ni Vakekeli ena noda iwase ni gauna oqo, drau vosoti au na veiwekani, vakabauta ni dua tale na wekada sa rairai wawa tiko. Ni sa bula vinaka. Bula vinaka Ratu Alesi. Ia, sa bula. Vinaka, dua ga na kerekere. Sega ni sa tu tiko rau na vunautaka ga ena noda veikorokoro na wai ni mate ko a tukuni tiko qori. Dua ga na taro, e dua beka na totogi tiko me rawa ni taro kina vei na noda vanua na wai ni mate ni vakamatenitaki qori. Na taro ga e tiko. Ni taro tale mada mai? Na ka e kau tiko mai qori. Vinaka vakalevu. Lami koro ga. Ni vosoti au. Ni taro tale mada mai? Io, kila ni sa na daku na wekada oya, sega ni matata na nona qiri ena sigalevu nikua. Ni sa bula vinaka, noda gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula vinaka. Ni bula vinaka tale ga vei rau na vulagi, rau bula vinaka. Sa u jiva me Me ra bau lelevu na luveda na itabagone me ra vakarorogo toka na loma i na porokaramu na siga levu nikua. Ka na yaga vakalevu vei ira na vuku ni veika e veitalanoataki tiko na siga levu nikua. Dua sara na veitalanoa vinaka nikua ni ra tiko, rau tiko na noda vulagi, rau sa ivakadinadina tiko ni veika eda veitalanoa tiko na siga levu nikua. Sa vakanuinui vinaka tiko ga ni na vakuri saka tiko na sasaga. Baleta na irairai ni veitalanoa da sa cakava tiko, sa wasoma tiko mai na noda veitalanoataka tiko na porokaramu na mataqali na leqa vata qo, e. Vaka sa na kena irairai toka vei au ni da sa veirai tiko ga ni na bai, da qai basuka tale tiko yani. Baleta na vuku ni veika e vosa mai kina wekada mai Ba. Na dodonu sa tu qo. Sa tu sara tu ga na galala vei ira na gone me ra digidigi kina. Eso sa ra vakayagataka cala sara tu ga na galala ya, sa ra totori cala kina. Au sa vakanuinui tiko ni vei ira na rau na noda vulagi ni na vakuri saka tiko na veitalanoa qo me vakatetei me rawa ni tarai ira na itabagone me ra kila na cava e koto mai na waigaga era taleitaka tiko. Vinaka saka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara na vakatara mai, kemudrau na veiwekani. Vinaka. Taumada, au na vosa me baleta na kena sagai me vukei me wali na leqa sa tiko rawa oqo vei keda, e. Keitou dolava tale tiko ga na katuba vei kemuni sara ga na lewe ni vanua. Mo ni veivuke mai na kena vukei na nodra tuberi na noda gone, baleta na kena sagai me ra kila na cava sara mada na ka e buli mai vua na wai ni veivakamatenitaki qo. Na cava e rawa ni caka. Na ka ya e sega wale ga ni o keitou, keitou rawa ni raica na yasana ya. Keitou kerea na nomuni veivuke vei kemuni na lewe i Viti raraba, meda veitauriliga, meda veitalanoataka, me yavutaki sara ga ina noda dui matavuvale na kena talanoataki se na kena vunautaki na wai ni veivakamatenitaki. Baleta sa da raica na gauna oqo na revurevu ni ka e sa kauta tiko mai na wai ni veivakamatenitaki. Vakabibi na veika sa yaco tu qo na noda vanua, na laba, na veidauci, na vakabibi na rape, na suicide, na ka kece ya e nanumi tiko de lakolako na kena tauri tiko na wai ni veivakamatenitaki qo, koya e vakavuna tiko kina na ka e sa yaco tiko na noda vanua, e. Sega wale ga ni drugs, e laurai tale ga kina ni ia e kauta mai na yaqona ni vavalagi, na kena yaqona ni Viti. Mai na kena sa vakayagataki vakasivia, ko mai yaco tiko kina eso na leqa ina noda vanua. Io, keitou vakamamasu tiko ga na neitou soqosoqo mai vei kemuni sara ga na lewe ni vanua, meda veitauriliga, meda cakacaka vata, me rawa ni laurai se cava na ka e rawa ni caka, me rawa ni vakalailaitaki kina. Ena sega ni tarovi me vakaobokotaki na cava e rawa ni da sasagataka me rawa ni kena valuti se na kena vakalailaitaki na kena tauri na wai ni veivakamatenitaki, na wai ni mate ni veivakamatenitaki. Koya sa tu qo na noda vanua, e. Koya beka ga ya. Turaga. Io, vinaka, na meu vakuria wale ga na ka kaya o noqu itokani ni ka wale ga keitou gadreva keitou na community support, e? Io. Io. Na veitokoni wale ga mai vei ira na lewe ni vanua. Me ni vaka tiko ya ni vei keitou e sega ni dua na veitokoni vakailavo me lako mai vei keitou na lai veiqaravi yani taudaku ni vanua. Qo na ka ga e tiko ga na neitou taga, keitou vakayagataka tiko me keitou lai vunautaka kina na ka baleta ga qo na ka sa lako curuma tiko na noda vanua. Me yacova tu mai nikua sa 10,000 na direct delivery, vata kei na 100,000 ko era sa setaki na Facebook vata kei na social media. Ia na vanua keitou sa yaco tiko kina without any funding, e? Io. Ia ga na ka keitou vinakata tiko vei ira na itikotiko, vinakata ga na nomuni veitokoni. Ni baleta ni na oti ga oqo, keitou na qai solia tiko ga yani na neitou naba ni veitaratara, me rawa ni keitou veitaratara tiko, 24 na aua e dola tu na neitou talevoni. Sa tu vakarau keitou me na sotava tale yani eso na veigagadre se na veivuke vinakati me na laki vakayacora yani vei ira. Vinaka vakalevu sara. Kemudrau na veiwekani, me mai cava toka ga na veitalanoa, na itukutuku ga ni veivakadeitaki, ka vaka kina na naba ni talevoni, kevaka eso era rogoca toka mai na veitalanoa oqo, era na via veisureti beka, ke rawa ni dou gole mo dou lai vosa vei ira, ena veivanua eso o dou na sureti mai kina. Ke rawa ni dua mada ga na itukutuku. Vinaka, taumada se bera niu na solia na itukutuku, taumada au via vakavinavinakataki iratou na MUMS department, ratou na National Task Force, na Ministry of Defence, na Police, Education, na Health, Custom Leadership Fiji, ratou na SEN, UNAIDS, na nodratou rawa ni veitokoni tiko mai na matasoqosoqo oqo, na kena sagai me valuti tiko na veika sa na waigaga ni veivakamatenitaki, me vaka sa lako curuma tiko na noda veisaqata ni veikorokoro lalai lelevu ena siga sara ga da veitalanoa tiko nikua. Na itukutuku ga ni vei kemuni na vakarorogo tiko mai na siga levu vinaka nikua, na neitou contact ga oqo na 907 4068. 907 4068. Na neitou Facebook page, ni rawa ni lako ina Drug Free World Fiji. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Au kila ni sa toboki kedatou koso na gauna. Sa vakavinavinakataki tiko na nomudrau ciqoma tiko na veisureti na veiwekani, Sesinieli Naitala kei Osea Waqaninavatu mai na Drug Free World Fiji. Mai na veitalanoa tale ga sa na mai cava toka kina na gauna vakarautaki, na noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, kei na FBC TV. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo tiko mai, ni kalougata saka tiko.